Hello，大家欢迎来到另外一个开箱的视频。接下来开箱的电话就是这个 Poco S3 了。首先我们先看它的盒子先吧。OK， 它盒子前面就是你所看到的，就是很明显，它写大个写是 S3， 挂上面有一个 Poco 了，挂那个 Team 卡的是黑色带黄色的，挂的旁边有它的 models， 挂另外一个旁边也是有它的Poco S3 的 models。OK， 挂的下面是空的，basically 就是黄色罢了啦。挂的下面这边呢，就是有加上它的 spec， 我们等下会碰。OK，without any further ado， 我们就开箱吧，看一下里面有什么东西。一开箱罢了，我们第一样东西我们看到的就是 Poco。是全部都是黄色，我真的是蛮喜欢他们这次的 design。一开罢了，你第一样东西你看到的就是它的那个 SIM ejector tools 哦。OK， 你开里面，它里面就是 of course。As always 说，有那个 warranty 还有 user manual 那种 which 我们 normally 是没有人读的，我们放去旁边先。过另外一个就是它的 case 了，它的 case 是怎么样的 case 呢？我们开一下。OK， 它 case 是那种 jelly case， 哦 basically 也没有什么很特别吧 ，at least 它有 provide，which 我 personally 是蛮喜欢的 SOS 啦。OK， 我们放在一边先。挂的下面就是有它的电话了。我们先拿出它的电话，我们等下再开一下。下面第一样东西你会看到的就是它的那个这个 adapter 咯，它这个 adapter 是33 watt 的 fast charge adapter，which 是蛮快的。它另外一个东西就是 micro USB Type C 的一个 cables 咯，我们放去旁边。After that 就是那么多了，我们放去旁边，我们就看电话吧。嘿，我们先开机哈。开机，希望有电。Alright， 已经开机了。OK， 哇，不足之前我们就讲它的physicals of 这个电话吧。OK， 它电话的旁边这边就是有一个放 SIM 卡的地方咯。它下面这边 surprisingly 还有给到它的那个headphone jack 过它那个 charging port、microphone 还有的那个 speaker 咯。它另外一边就是有它的power button， 它 power button 是和它 fingerprint 一起的。过它另外一个就是它 volume button 咯，过它的上面就是有它的microphone、air blaster 那种咯。OK， 过我们就讲它的背后先吧。它背后这边 SOS 你一看第一眼呢，哇！actually 我第一次刷 Poco iPhone， 它这一架 actually 是真的是我蛮 impressed 的。真的是蛮美的 ，to be honest。它的 camera 有4个 camera 手，感觉上很像有5个啦吧。它另外一个是一个 flash 的，它那个 standard camera 就是有64 megapixel with f1.9。挂第二个 lens 就是那个广角镜，广角镜就是30 megapixel with f2.2 的。它第三个还有第四个就是它的 macro 还有它的 depth sensor lens， 两个都是2 megapixel with f2.4 的。OK， 挂的。build material 的话，这个背后我第一眼一抓爆，感觉上真的是很像玻璃 ，but actually 它是一个plastic 来的，它 frame 是 aluminium frame 来的。挂的前面，它前面我们就讲它的screen size 嘛，它 screen size 是6.67寸，挂 screen resolution 是1080×2400的。OK，for those 很喜欢 selfie 的人的话，这样你们就会很高兴了。它这个 selfie camera 是20 megapixel with f2.2。可以挂那个 screen， 它那个 build materials of 这个 screen 是 Gorilla Glass 5咯。So 我先 set 这个电话，如果 set 完这个电话了过后，我们就 talk about 它的 spec 吧。A few moments later. Let's talk about 它的 spec 吧。首先我们先讲它的 internal storage， 它这一架的 internal storage 有分2个，第一个就是64GB with 6GB 的 RAM， 过后第二个就是128GB with 6GB 的 RAM， 两个的 RAM 都是一样，只是它那个 storage 不一样罢了。过后那个 OS 是 running Android 10 MIUI 12，那个 chipset 是 Qualcomm Snapdragon 732G， 过后那个CPU 是 Octa Core，GPU 是 Adreno 618，过后它的那个 battery life 永远都是不会让我失望的这种 budget range， 因为它这一架 Poco S3 的 battery life 有5160 mAh 的电池，basically 是 standard 啦。过后那个 M4 卡里有分2个咯，等下我放一个照片在这边第一个就是黑色第二个就是蓝色。我这一架是蓝色的 ，which basically 你看清楚一点的话，你会看到它的中间这边有个黑色线条，它也不是全部蓝色啦，which 我 personally 看起来是蛮酷的这边有个 Poco 咯。But anyway， 等下我 put 一个link 在 description 下面，所以你们有兴趣的话可以按来看。As always， 如果你们喜欢这样子类型的视频的话，可以帮我点个赞，还有subscribe到这个 channel to see 更多的开箱视频。谢谢你们收看，我们下个视频见，拜拜。